Good morning, good morning. Tabuk khe ang 5:30 baji bo phuaini, hinkhe chwng miya phoro bara o sok phaijak. Hinkhe lengma lengsa ba miya phoro khe ri sumaliya khe horo suwi rwla ha, ai khe phwrang manwi jat, hinkhe tabuk ri kwbangma sujak no ai siri phwrangwi tongo, watwi rok de phainai ri rok raya khanai hi. Hinkhe tabuk ri rok phwrani phaijak. Terrace saka o, hinkhe oro bo ang kwdwkma sok phaiya wngla hani bagwi kisa khatang re re se wng thang sio. Hinkhe tabuk khe ri ui ang ri bera mansi hwlwi ma yaksa bera maliya hinkhe ba mobile kwrai thang twi wngla ha ta. Hinkhe tabuk khe ang kisa phuaini nokbar rok chaui tongo, kwchang wngwi tongo, tabuk khe nokbar phai tongo phuaini. Khe betra bo twijak ang, ri rok phwrang bai khe kisa bwkhwnai khal nanai, bwkhwnai kokmani bagwi noksingo bwkhwnai khal maya ang khe. Hinkhe tabuk hinkhe no ri rok phwrang baijak wngha. Hai, dipor kaham, tabuk khe chwng thaichuk nokni dui, mane char pas khan toi phimani ralainai bwsajwk bai. Le ordek khe duita hinkhe rai chajak, tei tinta tongkho, bono tabuk ranai. Chini nokni. Chini omo khe chini nokni, chini buino oro khe chini thaichuk, chini thaichuk hin khwnamani. Ta khe chwngbo chini nokni thaichuk thaila hani bagwi chwngbo ta khe buino sama kha. Chini thaichuk, chini oroni thaichuk mane thok thoya phano ta hwnkhe lai naidi. Kwchak wngjak bukur khukmani. Kwtwino ekdom kosok kasak kwrwi. Sema o dui tinta thaijak, omoni pore tei thailiya, hwnkhe tabuk kisa thaikha ta. Tongra de khugra, yang phaidi, aswk phaidi, bui nukya nono. Hinkhe ang omo kasli bok sai namani karon hinkhe no, o mai ma bwle kisa. Haino inner rok kaisa rok khe ma sungwi tongo nogo ba. Hinkhe video rogo hinkhe mane, hai tang bo hai ma tongo ni bagwi bok sai na hata kande o. Hinkhe le khuk bai liya, bwsajwk le chani muchungno chakhe bo aswk buk thaya ni bagwi phat phat se khugwi man liya. Tamo khe bahan kwbang. Bukur bo patla ekdom. Bukur rwjaya, bukur baga chai mano pura. Ang khe moso chani muchung phano chaliya. Phuaio ai basa khe ri rok bo phwrang kha. Ang khe bo sung kha. Dekho. Romai ko? Rona. Kusujaknai rodi phuru hiya mano. Yagra jaknai. Kha? Hwnkhe thaichuk rai chabai, norok ma rai sini video long wngnai ha hwnwi bagwi chagra thaichuk. Wasi maliya. Wasi maliya, buarok thwibai le. Omo thaichuk to thwiya. Yongni bwsajwk le ano chama nugwi chama sujak tongnai ha. Yong hwnkhe sao ta, nirok bophuru thanai, nirok thangkha hwnkhe boni bwsajwkni bata bobo chini yak thaichuk rok hwnai ha samani. Ahai chwngbo exact khe samaya ta, aphuru thanai hin samaya exact khe. Hwnkhe chwng phai phano sama khamu borok aphuru girja. Chwng khe borok girja thang pai baijak ta Sunday hinkhe ba. Chwng khe Monday o phaini tongo, aswk Sunday o se phai ba tang pai ha sariga kha. Chini yago khoros bag rok bo tongo, hwnkhe chwng kisa chungjaknai ri twlangmani bag bo tongo, hwnkhe mairung bo twijak, hwnkhe ba chwng thaichuk ri se tobo mani chwng chajaknai sano chini nokni char pasta se twi phaima se. Ha bwkha khe khe wng tong sio ta tabo. Bo bai exam rok cholai tongo na nok thang maliya hwnkhe ba. Le, yang masa chai tongo, naiphai tini rok ang no saichung de chai tong hin khaka le. Nang wasui tong ya na hala. Nwng thokjago. Thokjak chai tongo babu. He. Abo ni baba no naisongmani. Lai lai twmani koilang ba. Tobo eri twma bono ba ice cream. Mo ko ko ko. Pa. Pa, wow. Ang khulo rwnai, khulo rwnai, khulo rwnai, nahadi. Ice cream chaha. Ba, aswk kotorma se bo chai tong ice cream. Kongrai rok na. Ba.